Iya malilaw, ti Diyos tayo, anyaman ngay mula mapitento. No dakesti imi mulang, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no it espiritu ti pamati, biang ang ngayon ti teniapa. Tiyak mula agapit etating karina, kengka niya agapit aduti mula dumeti bunga, tinaimbag nga arami tiyak kubas. Tiyak mula agapit. Ano, kumusta kayo? Nagtay mo ng dating ang programa tayo, Tiyab Mula Agapit, dito matlan, 1143 DZMR, ang masarahon matlang dito ay Sefton Village de Visoria, Santiago City. Idi last week in suro kadater ni Pastor Bong may panggap iti kinaima when no kinatakmun. Itangad sa pa isurong ni Pastor Bong may panggap iti kaadda iti presensya ti Apo. Ulitak, kaadda iti presensya iti Apo. Ti presensya ti Apo isit makaitid kakabsap ti liwliwa kadagiti madagdag sinan. Alakay kumurug niyam amu kadatayo ti mangisurusuro tayo awan sa bali no din ni Architect Pastor Bong Lagmay apanguluan matlang iti Isabela Cornerstone Network ken iso na iti senior pastor di Cornerstone Community Church dita matlang San Andres, Santiago City. Agyaman kami Pastor Bong ti anos mo nga mangisurusuro kada kami. Tas tamot na pagyamanon tayo kakabsat dagiti kinaanos na technical chip tayo dagiti technicals tayo dito matlang stasyon ni Radyo 1143 DZMR ni Sir JM ni Sir Val ken ni Ma'am Janine kastamot ken ni Judy Sel. Agyaman kami iti serbisyo sometime nga deplipatan ti station manager tayo awan sa bali no din ni Sir Ted Dolohan niya po timang bendisyon kada kayo bayad iti pamagserserbiyo iti apo baban iti deto nga station tayo 1143 DZMR. Ika ko mamaupay di Diyos di mangted, di paro apiksa. Tiyak mula agapit at atiing karina. Ala, itig kong aruden ken ni Pastor Bong ta i-share na kada tayo iti lesson tayo iti dati madsapa kada ti presensya niya po. Pastor Bong! Tiyak mula agapit at ating karina, kengka niya agapit aduti mula dumeti bunga, tinaimbag nga. Well, thank you, Sarah, for that introduction. When ti topic tayo iti dating agsapa, kaadda ti presensya niya po. Mariknam ka di kapsat nga kaslag may saka. Kat nadagsan tariknam, mabalin nga sumangsango kamot iti dakil nga problema. Dakil nga karit ti biyag, sakit, spiritual dryness, financial problem, kinda dumapay nga karit ti biyag. Kat amin dagitoy, anadakamot ko nga problema, nga sangsangom ita awan ti makaam mo. Saan nga mo ti kabalay mo, nga saan nga mo ti gayem mo, ngam si kalaeng. Gapot aday takit narigat nga talaga iti kasasaad slatay saan ka pa'y nga makaturog. Apaman ang nalagip mo dagit nga problema, marigatan kan nga maturog kat kaslat ti mapasama kan urayam tulatan nga lumawag, nadagsen nga talaga tiriknam. Lalo no malagip mo dagitoy. Kat ni kita man na tauray pa'y data sa lunat mo kapsat, maapektaran pa yan. Mabilin nga bagam, ay nangatangay ti Apo, kadagito nga kapadasak. Wen kabsat kayat ka nga palagipan, kuno ti Biblia, the Lord is near to all who call on Him. To all who call on Him in truth.
Masapul tayo nga talaga ti kinapudno ko na ti Ilocano asidig ti Apo kadagiti amin nga umawag kenkwana. Wen, kadagiti napudno nga agdawat iti tulong na. Masarakan dito di Psalms 145 verse 18. Saan nga adayo ti Apo tapno di nakangamangag? Wenno, saan nga adayo iso na tapno di nakamakita? Kapsat laglagi pom si mamatmat ti Apo iti amin nga gundaway. He is watching over you every day. Kat masaknan ti Apo ti kasasaad mo. Dagita nga lulwa, dagita nga rigrigat, dayta dagsan ti barukong mo. Kapsat asadag ti Apo. Adalang ni Apo nga gururay nga kanayon iti arasaas ti kararag mo. Amom ayang nga tunggal angas ken pitik day tapusom ket marikrik nanawit. Amom kadi nga tay ariwawa ti kaado ti problema. Di tay mangegen tay timak ti Apo. No agtimtimag ken ka gaputa nagtagariguro dagiti nga problema tayo. Tay timak na nga naimma, natal na, makapabangar nga arasaas saan tay nga mangegen. Kapsat umasidig ti Apo. Numuupay ka umasidig ka. Anya ti kunana iti Biblia, iti Psalms 34 verse 18, umasidig ti Apo kadagiti maupupay. Isalakan na dagiti awanan pulos ti namnaman na. Kapsat, amom, gaputa inikan na tayo lang arud iti waya-waya, wala ta inaramid tayo arud dagiti kinaykayat tayo, wano dagiti major decisions iti biyag, nga amo tayo ba't ang pagsayaatan, personal decisions, kaya nga sa uwan, dagiti nga desisyon kakapsat, imadayo tirik na tayo ti Apo. Awan ti Apo kadagiti kapadasan tayo. Wen, anya nga iti naramid tayo. Nagdesisyon tayo kadagiti negosyo nga awan ti Apo. Nagdesisyon tayo kadagiti major decisions. Kasla ko maagasawa, desisyon ti negosyo. Kenda dumapay kapsat. Awan ti Apo. Gapungarod ta inikan na tayo iti waya-waya nga agdesisyon. So dati mauawagan nga free will. Wen, iso daytoy met iti kaslatay immadayo tayo ata ammutay nga kamali dagitay desisyon tayo. Ita nga gundaway mangeg mo daytoy nga timot. Numang mangeg mo daytoy nga timot. Gayem palagip ti Apo daytoy saan mon nga palampasen daytoy nga ayab ken ka. Birukem ti Apo itan. Agsipud ta masarakan pay ammuyon nya ti kunana di Isaiah chapter 55 verse 6. Birukin nyo ti Apo itata masarakan pay. Umawag kayo kang kwana, ita taasidig pay. Wen, kastamot iti kuna ni James, ni Kuya James, James chapter 4 verse 8. Draw near to God and He will draw near to you. Urahin na kalaang, immadayo ka, immadayo tiriknam. Iso nga kaslat tay, di mo kayat ti makigimong, di mo kayat ti makifellowship, di ka mo kayat ti ag-Bible study, saan mo nga kayat dagiti banbanag nga makadiyos. Ngam kapsat, kahit kung ipalagip, rik na laang dayta. Okay? Kahit kung nga denggin nyo dayto nga kanta, nga introduce kada tayo ni Sarah, kat kalpasan na, subyanan tayo tumatlaan, di pa nagiinadal tayo. Thank you, Pastor Bong. Dito akanta na pauluan adtuyak dikan agdanag. Ulit adtuyak dikan agdanag. Dito akanta kinumpos ni Pastor Bong nam inusarma iti Lyria Advanced Music Generation Model.
Gayam tap na mga gampay dagiti daduma na hanta mapantay nga rod iti YouTube channel iti Agmula Agapit. Kalpasan na ag-subscribe kayo, krit mabalay nyumet na i-share dayto na YouTube channel ti Agmula Agapit. Tapman ti kasta mga ganyo pa'y dagiti daduma nga hanta na maisurat matlan i-share yung humakakabsat. Mabalay nyumet nga i-share via Facebook or i-post siya, i-repost siya tap na dagiti dadu mga kabsat mapabilig mat art ti panamati daken panagserbida ma-encourage damat babaan dagiti nga kanta nga na isurat kakabsat. Ala, dindenteng oro dayto nga kantar adtoyak dikan agdanag. Riyem, no nadagsan ti biyag ket kasta di mo kaya laglagi pa saan ka may mesa. Pag nakapit, kunatiapo adtoyak dikag danag. Awan tirigat nga di na mabaelan, awan ti bantay nga di na mapagunay. Manakabalin ti apo ti amin agundaway, anyaman na problema'y anyaman na problema ti sumangbay. Amok tiririgat na sagsagabaen, humaykan hanyaman na panawen. Ibaklay ko ti agdama nga o awiten, nunabannog kan ti panpanagnam, idek ti inanaasap sa pulen. Di ka agbuteng gayen. Man nakabalin ti imana at tumulong, dala na daldalya sa tem ken kwa na nga agturong. Umaykan ko na nata itan ti panawen, am-am sipot kinaubing mo, at tunang kapadasan ti linasad mo. Aguro rayak ti arasa sa kararak mo, at tuyak ti kaagdana. Sa pulen, ikitam ti matam, di ka agdana. Agyaman aksara ti panang-encourage mo kadagiti listeners tayo nga agdengeg iti daduma pay nga kanta manipod mo't lang iti YouTube channel ti Agmula Agapit. Ala ituloy tayo nga rod kat mapantayon kakapsat iti maudi nga portion dayto nga panagiinadal tayo. When amuyo kuna ni Apo babaan mo't lang kini Propeta Jeremias, you will seek me and find me when you seek me with all of your heart. No birukan tayo gayam ti Apo, masarakan tayo. Saan nga adayo? Wen ulitag saan nga adayo ti Apo? Saan nga adayo tapno di na ka nga makita? Tapno di na nga mangeg iti arasaas ti panagkararag mo. Saan mo nga masapul tinalaaw nga boses? When no perfecto nga sao, dati nga i-memorize mo pa itay sao, tapno laing umasidig ka kang kuana. Saan nga masapul? Iti kanito nga umasidig ka. Katay planong pa lang ti umasidig, amon ti Apo nga umay ka kang kuana. Kat nakasaganan nga mangdengeg, aya iti dayta nga arasaas nga naggapo di tapusom ket ur-urayen ti Apo dayta. Apo ko nam, tulungan na man. Kasta lang kapsat, saan nga narigat? Apo tulungan na man.
Deta lang mo ti kahit ni Apo nga mangagan ka datayo sa anin nga at idog nga kararag ulit ka. Di masapul iti nalaaw nga boses wenno perpekto nga asao iti asideg mo kini Apo. Nagsimple lang Apo. Tulungan nakman. Deta lang kabsat. Di mo nga kasapulan iti atidog nga kararag. Ngarod, iti daytoy nga lawas. Sanayam man iti bagim nga bigbigan iti presensya ni Apo. Ure adda ka di tataltalon, bayat ti panaglulutom, bayat ti panangisursurom no teacher ka. Adda ka man di ta kalsada, ngagpaspasada. Adda ka man di ta opisina, adda ka man di ta palengke. Adda ka man di ta BGMP, wen kablaawan tayo man dagiti kakabsat nga nakatune in di ta ngay BGMP sa dinuman nga lugar nga yan mo kabsat. Wen, sanayam nga arakupen, bigbigan ti presensya ti Apo, taad dala nga agururay. Laglagi pam, saan nga adayo ti Apo, tapnon di na ka nga mangeg, may salaang nga balikas, tiya asidig mo, mangegan ti Apo. Hala, dinggan tayo mampay dito nga kanta, kat utubo man nga nasyaat, taday ito nga kanta, agbalin nga mensahe, iti kasasaad mo ita. Hala, dinggan tayo nga na ito nga kanta, kalpasan na, agmudo tayon, babayin iti may nga kararag. Adayo ti dalan nagnaak Apo, sipngit ken liday ti inarakop ko. Adungal daw ken rabi tinapalabas, nalipat akon ti pudno nga ayat mo. Kasla na pukaw a karnero itilet ang nagsapulag ti inana dito'y lolbong. Ngem nakaruaban banok ti napadasak, ket namiris ko si kalaleng ti kamang ko. Ngemitan nagsubliak ken kapo, awatek man nakabali na pamakawan mo. Uray aniya ti kinadakes ken bibidut ko, sikat namnama dalan ken biag ko. O Jesus, agsubliak ken ka. Iti kadayok nagururay kagayam, saan mo abinaybayan ti karuak. Idi inalatiw ko ti panagtalet ko, inarakup nak ti grasyam anaragsak. Ngemitan nagsubliak ken kapo, awatek man nakabali na pamakawan mo. Uray aniya ti kinadakes ken bitbitut ko, sikat namnama dalan ken biag ko. O Jesus, agsubliak ken ka. Iti krus mo nakitak ti lawag, ti daram tinangugas kinarugit ko. Awan di basol ani mo kabaelan nga ugasan, awan natangsit adi mo maawis nga agsubli.
namnaman dalan kimbiyag ko. O Jesus, agsubli akin ka, agsubli akin ka. Dito'y sidong mo, ada tital na. O Jesus, agsubli akin ka. Amen. Hagyaman tayo iti dayta nga kanta nga nangyigan tayo manipod matlang kakabsat ti Agmula Agapit YouTube channel. No kayat yung nga denggan dagiti daddo mga kanta akas na introduce ni Sara Itay, mabalin yung nga subyanan dagiti nga kanta manipod matlang ti YouTube channel. Katamok nga makatulong kada kayo kan dagiti daddo mapay nga kakabsat mabalin yung nga i-share. Ni Apo ko matimang bendisyon kada kakabsat. Agkararag tayo. Apo, aman nakabalin ti amin nagyaman kam ken ka, tadi ka gayam nga adayo kada kami. No pay tirik nami ket immadayo, kaslat tay tirik nami awan kan ti sibay mi. Apo, amumi nga nakasagana ka nga kanayon, ngagdengeg tunggal araraw mi, karkararag mi, tartarigagayan mi, dagiti arasaas ti puso mi Apo. Ngarud ti daytoy nga agsapa adda dagiti kakabsat nga lumablabas iti nakaro a kapadasan. Kaslat tay sakit, pinansyal, dagsentrik na gaputa nagkurang daytoy nga kabsat nga nakatsunin ita tanaliwayan na tinagkamang kang ka ket nalugi napukaw tay nagrigrigatan na nga urnong ti sumagmamano nga tawen. Mapo palag-anem man tirik na dayto nga kabsat itinagan ni Apo Jesus. Manipot itang agsapa Apo, mailapaw kam kadi iti pan nakabalod ti utang kinatangsit kinapalangwad. Ganda kiti dakes Apo nga kayat ti kabusor nga ramiden mi. Waya-wayaan na kami Apo ket ti ugali kad ni Kristo Jesus. Isulang ti agtaeng kadagiti bibiyag mi Apo. Waya-wayaam ti tunggal may sa Apo nga nakatune in. Apo, kayat da ka nga padayawan, kayat da ka nga pagyamanan. Itikan kanayon nga panagdengdengeg mo kada kami numan pay makalipat kam no dadoma. Iyagmiking ka ti panagyaman sinanama kam Apo iti pan nakabalin mo nga aggunay ka ti biyag ti tunggal may sang agdengdengeg iti daytoy Apo nga programa. Daytoy nga Apo ti dinawat mi nga may gapu itinagan ni Kristo nga po mi ken mangisalakan mi kunatay man ti amen. Agyaman akting kay panagdengdengag iti dato nga stasyon ti radyo ket intun umay nga Sabado addan tumanin ti sumaruno nga lesson nga mabalin ko nga ma-share kada kayo kakabsat ng laglagipom kuma iti dayto nga Domingo akas na ipalagip ko ita saan mo ko mga itantan nga umasadag kini Apo kang ronana kadag ito'y nga panawin tati Apo agur-uray lang keng ka. Agyaman akting kay panagdengag. Thank you for tuning in ti Agmula Agapit. So nga into no next week sa balin tumanin nga episode iti dayto metla nga bulan ti adalin tayo. God bless you. Dayto ti gayem yung bong lagmay ti dayto metla nga stasyon ti radyo 1143 DCMR ti Agmula Agapit
tiyag mula agap. Espiritu di pamati, biyang ang nangayon titin niya po. Tiyag mula agapit ay dating karina,